Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, шаноўныя дзеці Божыя, хачу, каб гэтыя словы, якія вось толькі што яшчэ раз прачытаў вам з Евангелія ад Лукі, мы аднеслі адносна сябе асабіста. Нават перафразую іх. Не бойся, дзіця Божае, я абвяшчаю табе вялікую радасць. Аднясіце гэтыя словы кожны да сябе. Якая будзе для цябе, бо нарадзіўся табе сёння у горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. Вось пра што сёння ў гэтую святую ноч Раства Хрыстова хачу з вамі, браты і сёстры, разважыць. Да? Мы ведаем эту праўду, яна ўжо прапаведуецца больш 2000 гадоў, што Хрыстос Месія усяго свету, да? Збаўца для ўсяго свету. Але хачу, каб мы сёння разважалі ў кантэксце майго асабістага жыцця, што гэта мой Збаўца. Гэта дзіцятка, Сын Бога, прыйшоў для мяне. Вось для кожнага з вас, да? Вот сядзім у лавачках, кожны слухае. Для мяне і цябе прыйшоў Езус. Ці я гэту радасць прыняў усім сэрцам? Это дзіця, Сын Бога, у сваёй прастаце, пакоры і с адкрытым сэрцам прыйшоў для мяне, каб мяне спасці. Знаеце, калі глядзеў на гэту карцінку, да, ось на гэты абразок, узгадваў словы з Евангелія Яна: «А Слова сталася целам і пасялілася між намі». А ў мяне ў галаве, знаеце, якія думкі прыйшлі? А Слова стала сэрцам і пасялілася ўва мне. Вы ведаеце, што Езус, Сын Бога, ў чалавечай натуры меў сэрца, такое, як я і ты? З самага пачатку дзіцятка мела сэрца. Калі там прыблізіць, да, карціначку, то там бачыць ад самага пачатку гэта сэрца з цернёвым венцом, палаючым агнём. Это сэрца зраненае і распалена любоўю бязмежнай для мяне і цябе ад самага уцелаўлення. І калі я і ты былі пад сэрцам маці, калі мы былі зачатыя навекі, таму што Бог даў нам бессмертную душу, мы зачатыя з вамі навекі, мы атрымалі ад Бога сэрца, такое самае сэрца, як Езус. Для чаго Езус прыйшоў? Каб ратаваць наша зраненае сэрца. Зраненае першародным грахом, зраненае наступствам грахоў нашых продкаў, нашых сем'яў. Усе раны нашага сэрца Езус узяў ад самага уцелаўлення на сябе, а потым аж на крыж. Это твой Езус і мой Езус. Езус выхоўваўся пад сэрцам Марыі. Быў зачаты пад сэрцам Марыі, выхоўваўся пад сэрцам Марыі, быў няспынна атулены апекай мацярынскай і любоўю мамачкі нашай. Сэрца Езуса фармавалася пад сэрцам Марыі. Браты і сёстры, нашыя сэрцы фармаваліся пад сэрцам нашых мамачак. А наши мамочки — это не Мария. Наши мамы — это Евы. Евы. Все наши мамы зраненные. Все наши мамы тоже немощные. Все наши мамы патрабуюць таксама аздараўлення. Таму нам усім трэба, нашым мамам і нам, дзецям Божым, надо быць пад сэрцам Марыі. Езус нам это паказваў з самага дзяцінства. Трымайцеся Марыя, няспынна вам пра это казаў. Калі хочаш, каб тваё сэрца было далікатным, пяшчотным, любячым, сапраўднага дзіцяці Божага, то мусіш выхоўвацца. Як хрысціянін, як Божае дзіця з Марыі, вазьміце Марыю ў сваё жыццё. Успомніце сёння пра сваіх мам. Вас прашу, успомніце сёння пра сваіх мам. Калі яны жывыя, калі, можа, побач з вамі. Я сёння радуюся таму, што моя мама таксама са мной сёння. Это для мяне вялікая радасць. Это яшчэ ёсць такая ласка. А многія сёння могуць не мець ужо мам, але ўспомніце пра іх. Даруйце ім, любіце іх. Таму што Езус прыйшоў таксама і нашых мам, і нашых татаў таксама ратаваць, аздараўляць. Даруйце ўсё сваім бацькам, усе крыўды дзяцінства. Езус для гэтага прыйшоў у сям'ю, каб нашай сем'і аздараўляць. Езус выхоўваўся пад апекай святога Юзафа. Яго сэрца фармавалася пад отцоўскім сэрцам духоўнага бацькі, святога Юзафа. Успомніце сёння пра сваіх отцоў. З отцамі ў нас яшчэ больш праблем, на жаль. Мы ведаем, які сёння дэфіцыт бацькоўства, не толькі духоўнага, нават фізічнага. І калі мы хочам, каб наша бацькоўства ў нашым грамадстве, у хрысціянстве ўвогуле адрадзілася, нам трэба глядзець на святую сям'ю, нам трэба глядзець на прыклад Іосіфа. Езус паддаўся апецы святога Іосіфа, святого Юзафа. Это образ христианской семьи, где есть мама и тата. Об этом доживем, будем разважаць наступную неделю, святой семьи прысвечана. Але сёння, ў гэту ноч, падумайце пра вашы сем'і. Ці ў нашых сем'ях ёсць Езус? Ці ў сэрцах нашых отцоў, бацькоў нашых ёсць Езус? Ці Езус фармуе сэрца тваё, мужчына? Тваё сэрца Езус фармуе или хто? Хто мае ўплыў на тваё сэрца, на твою свядомасць, отцоўства? Это важное пытанне, которое мы сёння ў гэту ноч павінны разважаць. Господи, памазай сэрцы бацькоў і нашых мацярэй. Езус, калі дасягнуў узросту, калі прыняў хрост у Іордане, распачаў сваю місію прапаведванне Евангелия Божия. Сэрца Езуса было гатовае, калі прыняў хрост, адпасціўшы 40 дзён перад распачаццем сваёй місіі. Дух яго вывеў на пустыню, каб змагацца з сатаною. Ён не паддаўся духу гэтага света. Езус вытрываў у паслухмянасці Айцу, і ён прапаведваў толькі адну праграму, толькі адну — Евангелле. Хто, браты і сёстры, мае сёння ўплыў на нашу свядомасць, на нашыя сэрцы? Ці для нас аўтарытэт Евангелія сёння, для нас, хрысціян, важны? Ці мы толькі будзем ад свята да свята прыходзіць у храм Божы? Езус прапаведваў Евангелі, тысячы людзей глядзелі. Калі фарысеі і кніжнікі слухалі Езуса, яны здзіўляліся, яны казалі: «Што гэта за навука?» Бо ён прапаведуе не як той, который навучае, але той, который мае ўладу. Як мы, хрысціяне, сёння знявечылі аўтарытэт Езуса? Мы не слухаем Бога. Мы не слухаем. Для нас Евангелие — гэта ўжо не аўтарытэт. Мы глядзім інтэрнэт, мы чытаем розныя кнігі з рознымі напрамкамі філасофіі, ідэалогіі. Хто сёння Божым словам прымаецца сярод хрысціян? Мы павінны спусціць голову. А Езус сказаў: «Слово маё у апошні дзень будзе судзіць вас. Я не прыйшоў судзіць вас. Слово маё судзіць вас». Дарагія дзеці Божыя, фармаваць сэрца і свядомасць хрысціяніна павінны не сродкі масавай інфармацыі духа гэтага света, але Евангелие Езуса, слова Езуса. Слово стало телом, поселилось паміж нас. І мы будзем здаваць рахунак з гэтага слова. Мы не скажем на суде Божьем, что мы там читали газеты, интернет или еще что-то, а Библию мы читали, а Словом Божьим мы прымаліся. Это живое слово, это живый хлеб, браты и сестры, это программа, которая дае напрамак твоему сердцу. Благословленные убогие, благословленные миротворцы, благословленные тихие, благословленные плачущие. Это программа Иисуса. Господь хоча, каб мы прынялі это слово нанова. Таму я сёння прапаную, каб мы пераглядалі гісторыю свайго жыцця ад дзяцінства па сённяшні дзень. Ці Езус у мяне ў жыцці ёсць? Ці ён для мяне аўтарытэт, ці ён фармуе маё сэрца? Раней ці пазней мы ўсе сустрэнемся з несправядлівасцю, з знявагамі, з цярпеннямі, з асуджэннямі, з крытыкаю, з абмовамі, з бичаваннем, з апляваннем, з усім чым угодна. Мы без Езуса не вытрымаем. Мы без Езуса не зразумеем сэнсу ўсяго, што происходит у маім жыцці. А ён узяў крыж. Вот это маленькое сердце, которое на пачатку мы бачылі, да, сердце дзіцяці, Сына Бога, узяло крыж. Езус перад бичаваннем выказаў такія словы: «Отец, маё сэрца гатова прыняць цярпенне». За кого? За мяне. І, браты і сёстры, поверьте, я з цярпеннем сустракаюся з самага дзяцінства, і Богу дзякую, што я прыйшоў к веры. Бо ў пэўны моманты жыцця цярпенне магло б мяне зламаць. А калі адкрываю Езуса ў сваім жыцці, як хрысціянін, як святар, я разумею, што мае цярпенні з цярпеннямі Езуса нясуць мне збаўленне. Я бачу ў іх сэнс. І ты ўбачыш сэнс у сваіх хваробах, у сваіх абмовах, у крытыках, у крыўдах. Убачыш сэнс, только Езуса надо знайсці, адкрыць. Езус узяў усе цярпенні на сябе. І мы маем такую ласку, мы, хрысціяне, маем такую ласку ад Господа, не, каб это цярпенне перажываць разам з Езусам. У часе цярпення можа быць так, што побач не будзе блізкага чалавека. Але калі ты будзеш мець Езуса, ён будзе заўсёды з табой. Смерць. Мы не адкупімся. Мы не мінем гэтага моманту агоніі і смерці. Падчас агоніі сэрца чалавека найбольш пакутуе, найбольш трывожыцца, таму што Бог не стварыў смерці, это наступства граху. Езус і гэта ўзяў на сябе. Вот гэтае малое безброннае дзіця, да, которое ў яслях, ён узяў на сябе смерць. Жаўнер, который у часе вайны канае, а зараз, на жаль, мы маем такія у свеце неспакойныя месцы, дзе сотні і тысячы людзей гінуць. Каго ён кліча, калі ён хрысціянін? Каго кліча чалавек у момант смерці? Пра каго ён успамінае? Так, напэўна, маму, тату, там, родных, блізкіх, каб развітацца, але ратунку шукае: «Господи, помилуй мяне, грэшніка. Каюсь, каюсь», як лотар на крыжы, каюсь, таму што толькі ў гэты момант ад тваей веры залежыць, што будзе з тваім апошнім выбарам. Езус. Езус нам патрэбны. Калі Езус ужо сканаў, прабілі сэрца Езуса. Сэрца Езуса прабітае, і выцекла вада і кроў. Сакраменты Касцёла, цела і кроў Господа мы спажываем пастаянна падчас Эўхарыстыі. Вось гэта тое маленечкае сэрца, которое мы бачылі ў яслях, уфармаваная ў зрэлай прыродзе Езуса, які прыняў на сябе місію цярпення. Избаўлення чалавечага роду, яго прабілі. І тое, што з яго цячэ, толькі тое, што цячэ з сэрца Езуса, мае моц аздаравіць тваё і маё сэрца. Ад ранаў, ад страхаў, ад нявер'я, ад жорсткасці, ад гардыні, ад ненавісці, ад злобы і ад крыўды. Толькі яго сэрца. Ну-ка, приложите руку себе на сердце. Найдите его. Есть у вас? Чувствуете? Вот это сердце, да, Езус прыйшоў збавіць. Ён хоча, каб твоё і маё сэрца было падобным да яго сэрца. Поўная міласці, поўнае прабачэння, поўная міласэрнасці, спачування. Для гэтага створана сэрца чалавека. Без Господа, браты і сёстры, нашыя сэрцы камянеюць. Без Господа нашыя сэрцы чарсцвеюць. Без Господа наше сэрца бярэ пад сваю ўладу злы дух. А я кажу вам, як экзарцыст, не проста размарозіць сэрца, якое аддалілася ад Бога. Таму, мае дарагія дзеткі Божыя, трымайцеся сэрца Езуса. Ідзіце ў сваёй прастаце ў яслі, паглядзі на сябе. Паглядзі на сябе ў яслях. Это ты. Неважно, сколько табе гадоў, неважно, якую ты маеш адукацыю, неважно, якія ганоры ты носіш, неважно, які светапогляд ты яшчэ раздзяляеш, акрамя хрысціянства. Паглядзі на сябе ў яслі. Это ты. Стань пакорным перад Богам. Адкрый сваё сэрца для Езуса. І Гасподзь пачне яго аздараўляць. Ад Езуса навучышся прабачэнню і многім іншым духоўным рэчам, да якіх сэрца людское не здольнае, пока не затопіцца у сэрцы Езуса. Господь наш Отец, я слаўлю Цябе у гэту ноч, святую ноч, за ўцелаўленне Езуса, за тое, што Ён прыйшоў дзеля мяне. Я запрашаю Езуса ў гісторыю майго жыцця ад самага пачатку, ад улоння маёй мамы, праз дзяцінства, праз юнацтва, праз сужанства, манаства, святарства, аж да смерці. Гасподзь, памазай нас, каб мы адкрылі сваё сэрца на прыняцце сэрца Езуса, які ўцелавіўся для нас і спасае нас. Амен.